Te manu ïa, e pahi teie e fano nei nā Raromataʻi. I te 26 nō mē, 1963, ʻua tāorahia ʻoia i niʻa i te aʻau nō ʻOnoiau i Maupiti. Iva taʻata tei pohe, e ono tei moʻe. 60 matahiti i muri mai, tē haʻamanaʻo noa ra te mau taʻata ʻo tei ora mai i te tupuraʻa nō teie ʻati i Maupiti. Maupiti, ʻOnoiau, mau rua 60 matahiti, hōhoʻa ʻo tā ʻoutou e mātaʻitaʻi mai i te pō mahana toru, hora 7 maʻiri 20 minuti, i niʻa iā Tino TV.